Nagaland pen karbiang long a hoy long putot long lialam ki ke klang tu. Towar nang patang piserak nang jipusi rong tharvia rat thurpak pen ke ham. Then taghat long Mirjeng College kangpu panjia phan than bangla pen chokamara tuma phan interview ke enpon. Kardom pini karbiang long life prime time birta long pen nili sami jerbon kelingpi nonar juik tha birtang ton pen Nagaland pen karbiang long a hoy daldali reserve forest along puthot ke ongdung Nagaland asoratum hemrit nang kachi kimatuma phan ke khangda mahut police pen forest asai khiatum aphina kachi roina Karbiang long a duy hoy long le kirai komche phan kopia bidi lo ke claim thekpo ningkanar jonta a hoylam ki lok pensi karbiang long ara tum ke kachi song nang lokpoma arpuge do tum labang so puthak ki thirty pasai deng thek theloma Langdam senang karbiang long ki komchen inter district lapen interstate adue hoilam ki kaita jurun e plengun e sonsi nang dokoklo a hoi ka chara kom thekji kalisi a phi ong a hoilong le bang nang thi onglo lasona taxi jo parni adap naga tum amek nang ka chibilor daldali reserve forest along le puthot nang ka charai thuje phan bor I thulido lasona taxi pini lahorijan forest sabira long ke do forest asai khia tum lapen 23rd APIR BN atum chelangsi ahoy long kelang charida mahut Dimapur Rilan Bastiarat bangpli cap so setum karbiang long long le long hem nang ka chikim theklong si ke khang dun japan bor ilo setame naga tum aphi ka chiroi ji kalisi forest pen police atum si aphi nang chiroi nang kok laso puthak lahorijan sabbir asai phu lang tu killing pen kapachinia tengke labang solam the puthak prabjin pen akang tu yang deng an alam paledam popusi pachini pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang long live. Towara jam kapathela pen kapami ponjia phanpura JCB pen kapasur plang atowar puthot prabjin pen nang semar serak nang jipusi rong tharviara ratum ke hang padupon. Diphu Municipal Board ke parlo ward number Krepli rong tharvia towar ajam kapathela pen anso se kapami ponthujia phanpura JCB pen towar hut plin therapy noninkani si pleng therapy ta bangso towar kasemar pon pedera jok pini rong tharvia ra thurpaksi bangso towar prabjin pen patang konserak nang jipusi ke hang padupon. Laso towar 2020 anke thang nat ta ke hinowi misen lapen ke cheleng ta sungwang wi aprang ana towar ke hino pen laso towar hang dun lo ke hang dun pen rotoning ti ke do hut sinil tum phan laso towar nang pilo misen met pen si bang alang li ni tum phan rong tharwe arat akisung bang nang chini sinil tum phan nang pilo sitame suneng 2020 lo pen towar bio 20 towar biong chat aposi pathe che ji pomasi JCB wan lo ang par ke la ke akime adim anda pasur lab lo pasur out la penil tumra tumta pudunde de lo thema la penaru themu chat lo tong penil tum khanta mesen ji pusinil tum matha pensi nil tum da thangna ta pudunde de lo petang dab ji pu ka matha pensi sitame non bangke alang li tum na patang pi pedelo aprang ke claim ke long a contractor tumabang patang pi pedelo stame non bang ke Towara jam nang pathe people apen anso se pami pon popa jo rongara ratum ke longle che pekdun repsi hem chipri dun atum chipri dun lo lapen pai chipri dun atum ta chipri dun lo bonta ninkani si pleng dera phita towar kaselam pon pe dera jok niri tum ke dam ke bang anat chasemet school ke dam ke bang osumara tum lapen ke sogun e anat kachepon kachewan penang ana ke sung to koklo lasi prabjin pen bang so towar kaselam pon pen arpu ke tanga contractor puru terang alang linang semar da prang nangji lapen ke ACCM tuliram hang pen PWDEM atunta bang so towar puthak RDP pon angji pusi kachaning ripadopon rong tharwe asor akiduk akisung kaduk ka we arada tumta thek pronglo
tuwara na thu nilitum akisu makatura dukoksi pini alang litum apan hang nangkok lo ateke nilitum non kidam tangan lapen ke kecuklem kecudam amu lapen ke school student aso maratum kedam kewang apan akisung dukoksi la sepini alni nelitum alang litum apan chopalo labang so atuwar kapitang je apan labang so atuwar nang kiklem je apan ateke alang litum nang pi mepo nang klem po nang dampo pulo an amat si JCB pen van amat alang litum labang so tuwar pitong pin pitong wang pen non 2020 pen non 2021 anta alang litum nang klem pen nilitum akisung kithetan dukok lo rong tharwe arat det kali ladak nilitum dipui plang amuluk labang so tuwar kidamatum an ke nilitum akisung si punang lo. News report Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency Parman Dhentaghat along Lomirjeng College Pamen Irponsi Degree College Kangpu Ponjia Phan Than Bangla Pen Kido Ancho Kamara Tuma Phan interview ke anasai kedeng pon Kiram tang pai pai ni phai cricket thomarni Dhentaghat Lomirjeng College Managing Committee la pen Bangso College Phan Kelang Chariar pu ke deng pon atum patripi ponsi Than Bangla Pen Chokamara Tuma Phan interview ke anasai deng pon tanglo Principal BB Sonrong Pila Pen Managing Committee tum kapatir pipon interview ke anasailong AUDC English Department HOD Dr. Anup Kumar De AUDC Assistant Professor Geography Department Dr. Atur Kiri Ingti Thongnok Bay College Principal Dr. Dhananjay Nursery Dipu B.Ed College OSD Dr. Lipson Rongpi Dipu Government College Lecturer Ranjit Hanse Dongkaching 2 Higher Secondary School Assistant Teacher Rimi Rongpi Pietumta Chetong Dunsi Langchari Dunlo Lasonsi KACM Raju Tisopen BJP Mondolamai Phu Doloing Tietumta Chetong Dunsi RDP Dun Bangso interview ke en ponalam the Principal BB Sonong pi ke than ponatengke Peneng Pen Bangso College along Art Stream Pen Degree ang deng kachari pon longja phansi ingpu ponlo Lasi Bangso College of Harman Than Bang Bang Pli Kebra Sir Kep Chokidar Bang Sir Kep Pion Bang Koi Raisi Lapen LD ang hoy phan Bang Koi tuma phansi interview en pon lopusi Clardak Pen pachini pon Pini ladak Dhentaghat along non pining sengkan ladak college kimi labangso college kimi lake Lomirjeng College lasi labangso college pining pensi kang ingpu pelang sami non ingpu pe prang pensi non pini nilitum la lo thandang tum la pen ladak chukidar pendang lok LD pendang lok apos chu kidam tang achiklo la so pathak advertisement pilo lasi pini abangke laso advertisement pidet pen ini bang interview hang lo lapen pini labang so college along interview nang pitum mabang phubang pitum topik teaching staff mate lo than bang nak langdam lo te ka dogo be bang ke nilitum that 49 applicants do mata candidates do lapen chukidara bang ke bang sirkep lapen piona nada bang ke banging koi lapen bang koi raisi lapen LDA bang ke banging koi Halapu Korkanthi constituency BJP Mondolamai Phu Doloing Tia Hinpen Phirangke Thengno Lamthe ke jai ponatengke Korkanthi Rat Jasemet Lukacharia Osomara Tuma Phan Matha Ponsi Bangso College ke Wanalong RD ki Pituna Puthak EM Raju Tisopen KACCM Tuliram Rohanga Tuma Phan Kurwang Thulapen Kachuru Pajirpon Tundo asi alang lentum ke deng pona sailong lentum churu parlo lapen labang so a college ke establish pon labang ke litum churu ponang kogi litum Korkanthi Alukal MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council IEM akai Raju tu so kabor ipen mate alang lilong Karbi Anglong ACEM Kachirabdun aldi pijot pen Kachirabdun pelabang so sai ke deng ponapot ni tumang ke churu parpik Dong muka pen Samsung iti Karbi Anglong Live Barla botor arni arvi pen kachiti bin thekcha phanpura rada cyclem bangphu Lipson Bay alang limethang jongjung akhi pen duar amla constituency ke parlo borko ka habar ke do anrong asar pen habi pin potuma phan nudeng ke rap ke pajirda rong ruparlo ke do rong asar pen habi pin potumta mai thai pen danglok break jama sai choklem chodamalong arni arvi pen kachingtang jok plot nang jipura inud ning ke me rada cyclem bangphu Lipson Bay alang limethang jongjung akhi pen duar amla constituency ke parlo borko ka habar ke do an rong asar pen habi pin potuma phan nudeng ke rap pajirda
nijang karbiang long karbi rong asaramai langchari bang bronson teron na pen chirap dun bang waisong terang adum kachitong dun nudeng kirap kapajir dama sailong rada cycling bang pulitson be karbiang long life athengnu kaninje tengke duar amlang kang kedo rong pharoi sira trokner kep arong asara tumaphan panong ponsi nilimithang jongjunga thipen rong asara tum mei thai kedam ke bangalong arnier be pen kachintang jok plotjia phansi labang sonu deng kirap pajir ponno lapen pini bangin koiraner kep rong asar thia tumaphan ron ponno lapen kilong lelang atum ana phanta pajir pon pu pusi pachini pon Doramla homosti borkok hawar dagilitum amri along lelo da borli kahai monsing mili ka kahai penceng lok da habi tumrolo dak habi lapen pinpo tumphan lapen ronga sa tumphan nilining kan sampen alang litumpan nudeng sarku ICCP lo athe alang litum mei thai ke dam chi borwa ke dam non bari khachala por isi joy ke pha asin dilihin pen di jungjung pen nudeng pagalang litumpan ningan sam pajire hala purong asar thela pen habie tuma hin penta lipson be phan kurbang thula pen kachuru pajir ponsi nili tumrong asar la pen habie tuma phan manang ki pipen lapuson nang ki ron puke ke chengsilo piniarni maduar lengke theta lapuson manang ki pipen nili tuma phan nang ki rap ave pinda lasinili tumrong asar la pen habie hin pentami alang libe sang ho phan ningkang sam la pen kurbang thu pajir pondo da bor kor lok asar the do an la pen apin po do an phan alang li besang ho hello ke cheng silo amen pa ulta diko ake hai lipson be alang li hello ke cheng silo la karbia ke the tum phan man peng pi cheng bang ke asi na hok ta bang do te bon sa me da bor ko ar lo ko bang ke kapre ke the tum do an wang ta me ni tum phana sonang pajir jelang asi ni tum non pini ka du ya sar the tum ta hakhi do pelo ni tum pini alang li ake hai lipson be ahin pensilan deng tak tak weta ni tum nong e pini deng dun lo alang lile duar amla constituency long MAC ticket hang dun pen chipalong dun theglote nili tumrong asara phan nang kirap chot kalisi kidu kela atuma phan anta kirap pachetang thek FG pusi nili tum ning thedam pusi karbiang long life athengnu nang pachini du putang te anso te lang li achi te padung thu na kiru ke mang ta lang li papachok na alang lipan ningati the ason dolang manone prangra la puson dak thak nang tom pan ke the dung kerap la kaduk ka ve nai pg pan la puson nang li tom ningati the tom te dung mane alang liong se ang na to dak pan la non ke wang ji ai konsil long aso ai election du ji alang liong se tika cholong lo texel ma pene lal pan alang la ku lang kon texel bo se ni na khatel dongka mukam pen wiki be karbiang long life Dangte pini prime time birta ke la pansi kang tonik lo